Hodiaŭ mi montras al vin kiel oni mapas POI, Point of Interest, al nomo, punkto de intereso, kun ekzemplo de stratan lumon. Stratan lumon aŭ stratlaterno ne estas tre grava, sed ĝi estas facile etikidi kaj mapi se oni havas bonan bildon. JOSN ne estas tradukita al Esperanto ankoraŭ. Se vi volas helpi traduki JOSN al Esperanto, uzi la ligilo en la priskribo. Unue malfermu JOSN, kaj elŝutu la areo ni volas mapi. Por elŝuti la datenojn alklaku la verdan sagon. Marku la areo kaj elklaku la verdan sagon apud elŝuti. Nun ni volas havi bildon, do ni povas vidi kion ni mapas. Alklaku bildon kaj elektu bildon. Mi elektas SDFE, ĉar ĝi estas la plej bona en la neo. Ni trovu stratlaternon. Por movi premu la dekstran musboton kaj uzu la musrado por zoomi. Ĉi tie estas unu. Ili kutime aspektas kiel blankaj linioj kun punkto sur la supro. Depende de la tempo, kiam la bildo estis prenita, ili havas longan maldikan ombron. Komencu ie, kie vi jam konas la stratlaternojn, aŭ en Danio, kie la bildoj estas tre bona. Aldonu nodon ĉe la fundo de la stratlaternon. Por aldoni nodon alklaku ĉi tie aŭ premu A. Alklaku ĉe la fundo de la stratlaternon. Kaj alklaku ĉi tie aŭ premu S por elekti. Nun vi povas aldoni informojn pri la nodo. Alklaku plus aŭ premu Alt kaj A por aldoni etiketon. La etiketo por stratlaternoj estas Highway Street Lamp. Tajpu ĝin en la fenestro. Alklaku akcepti apud la straterna simbolo. Nun la nodo estas stratlaterno. Por alŝuti ĝin alklaku la verdan sagon, kiu montas supren. Aldonu priskribon pri kio vi faris kaj alklaku la verdan sagon apud sendi ŝanĝon. Ni mapu pli. Por ŝparu tempon, vi povas elekti la stratlaternon. Premi Ctrl+C por kopi ĝin kaj Ctrl+V por alglui ĝin ĉe la kursoro. Mi konas la stratlaternan modelon, do mi povas aldoni pli da detalojn. Ĝi estas sur puluso, tiam mi aldonas Support Pole. La puluso ne estas fleksita, tiam mi aldonas Lamp Mount Straight Mast. La stratlaterno uzas LED, tiam mi aldonas Light Method LED. La stratlaterno nur havas unu modulon, tiam mi aldonas Light Count 1. Por pli da informoj, vidu la OSN Wikio pri stratlaternoj. La ligilo estas en la priskribo. Se vi scias ke la aliaj stratlaternoj estas la sama modelo, vi povas kopi la stratlaternon kun la detaloj kaj uzi ĝin. Ni mapu pli. Dum mapado de stratlaternoj, aliaj objektoj povas esti iritaj. Por kaŝi ilin alklaku plus ĉi tie. Skribu Highway egalas Street Lamp kaj alklaku la grandiga lenso apud sendi filtrinon. Alklaku la I-marko butonon por inversigi la filtrinon, kaj la H-marko butonon por kaŝi ilin tute. Ni daŭrigu mapi.
alŝutu vian ŝanĝojn. Vi povas vian ŝanĝon ĉe LampMap. Ligilo estas en la priskribo.